Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, sehat-sehat maneng muki? Apa jana ko dodonna tu? Pura maneng muki gaji manre? Namu degaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada maega duitna to malasa, Ibu, di. Kira-kira kega tapilih? Degaga duit tapi to sehat daripada maega duitna to malasa. De nana gaga napilih. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iktanim hamsan qabla hamsin." Pakkiguna memeng ni naseng Nabitta lima sebelum datangnya yang lima. Salah satunya, "Wasihhataka qabla saqamika." Makkedai Nabitta, pakkiguna memeng ni sehatmu, ri wettummu sehat lo memeng nako mattaksiah. Ri wettummu sehat lo memeng nako mabbarajama. Karena ada saatnya nanti, iya ko engkani pole iyaro lasae, kita tidak bisa lagi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ayo, ri wettutta sehat lo memeng ni mattaksiah. Di? Iya. Engka matu wettu, Pak Ibu, bali bolata na mattaksiah de'na yulle. Okko manekki bolata maringkalinga, ko maringkalinga toki. Ko de'na nacabu manengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Yang kedua, apa kata Rasulullah? "Wa syababaka qabla haramika," pakkiguna memeng ni ri wettummu malolo. Karena ada saatnya nanti, kata Rasulullah, engkau akan menjadi tua. Iya. Jadi ri wettutta malolo, Pak, amba memeng ni massempajang tahajud e. Iya. Iya, ko matoani matu, na de'na tu. Meloki lagi jokka lo mala wae jenne, pai siapa? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Hai, takkajenna maneng. Masya. Jadi, makkedai Nabitta, pakkiguna memeng ni ri wettummu malolo sebelum engkau tua. Wa faragaka qabla sukmika. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakkiguna memeng ni kesempatanmu, karena ada saatnya nanti engkau akan sempit, kata Rasulullah. Wa hayataka qabla mautika, pakkiguna memeng ni ri wettummu tuo, karena engkau nanti akan mati. Idi engkai maneng ye, Pak e, melo maneng moi yole pada yolo lene. Naolai tomatoatta almarhumah Hajja Sanung. Hajja Sanung atau Hajja Sanung? Oh, Sanung. Tapi Pak Ibu e, alena tomatoatta iya almarhumah Hajja Sanung, jo na mate, jo. Terus sama tu disangan jo. Iya, Dek. Oh, iya, iya. Jadi mabbahasa Patinjoni. Hah? Oh, iya. Jadi alena tomatoatta almarhumah Hajja Sanung e, jo na mate, de' na mate, Pak Ibu. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Kita semua ini manusia, proses hidup dan kehidupan kita ini manusia, semuanya berawal dari alam roh. Idi maneng engkai, Pak e, dari alam arwah ki semua, dari alam roh ki semua. Iya. Atau engka ke pole alam gaib? Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Masya Allah. Engka to asera uleng di, engka to arua uleng di, engka to pitung puleng di, engka to pitung puleng. Oh. Engka to siuleng mi. Purana botting. Dari alam rahim, Allah pindahkan kita ke alam yang mote. Dunia. Iya, iya, mai. Iya tu disanga dunia bahasa Arab, Pak. Oh, Pak. Oh, matin. Oh, Pak. Iya tu disanga dunia bahasa Arab. Dana ya dana singkat artinya, jadi de memang toga to mai to ko lino njo. Jadi de memang toga to mai to ko lino pa nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini dunia artinya singkat. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku ko lino antara 60 dan 70 tahun ko pae. Umurutta pae. 60 dan 70 tahun. 60 sampai 70 tahun ini, Pak, itajeng mani oto passangkingnge, Pak, melo naki sangking. Macel. Benneng yasaki naseng Nabitta umurutta ko 60, sagani umurutta, Bang? Kepala tujuh, kepala tujuh. Ya. Kepala tujuh. Kepala tujuh? Iya. Oh. Isangki, sangki-sangkinganna na. De, Pak, de? Enneng mani kapang umurutta? Kepalanna ni? Itajeng mani oto passangkingnge pole. Artinya apa itajeng mani malakal maut, besti? Kalaupun ada yang 70 tahun, makkeda Nabitta, ai cedde ladde mi ri cedde kampong. Iya. Bonus na itu yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam. Ida nonro yalena ye. Tomatoatta almarhumah Hajjah Sanong. Almarhumah Hajjah Sanong ye wenni, Masya Allah, tersenyum bahagia di alam kuburnya. Saya yakin beliau ini husnul khatimah, Pak Ibu. Amin, ya rabbal. Apa nangka ustaz na de itu sussengi? Apa to sengangi tabe? Alena almarhumah Ibu Hajjah. Berarti pole ni Makkah di? Tidak mungkin Hajjah na de nangka Makkah. Tapi Pak, opa. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, nigi-nigi tau pura palejja ajena ko tanah Makkah, Madinah, makkotoparo Makkatul Mukarramah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal. Iya. Pole maneng ni Makkah? Pole ni? Idi, pole ni? Tapi Bunda Besti, tapassai le, talumokka, tapassai, tapassai. Iya. Tapassai, Pak. Tapassai le talumokka, Pak. Mate gammagi pa na depa nangka to pole Makkah, sesekali gitu, Pak. Magai, dega doi. Oi, tabe, salah pahangi. Iya tu tollo e Makkah, Pak, tania to mega dina. Tabe. Iya parellu itaro ko atie. Iya tu lo e Makkah tania to mega duina, tau yo biemi ko Puang Allah Ta'ala. Silessuretta e, wettunna musim haji, 300 juta nawaja Haji Puroda, Puroda. Itu, Pak. Biasa ketangkalinga, Pak? Atau engka gamma keluargata, 300 juta nawaja haji wiga makkokkoe. Ko meloki mabbicara doi. Haji ni pale ale, tapi ternyata tidak. Ini yang membuktikan makkeda tania to mega duina lo Makkah tania. Tau yo biemi ko Puang Allah Ta'ala, namu mega duita, Pak. Iya. Hei. Wah, iya ni tu saspek ko gana carana ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala tangkalinga. Iya na tabawa re oleh lisu. Ayo. Oh, Besti. Setiap sujud terakhirta, Bunda, aja takka elutta sebelum melo doang ko Puang Allah Ta'ala. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, insya Allah de nawedding mate sebelum yobbi ko Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Tapalani? Ode, ode panangkai pau. Oh, Besti. Ko sujud terakhir ni, melo toki ga massampaja sunat toki ga, Pak, massampaja parellu toki ga di sujud terakhirta, tabehe. Allahu Akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, ibacani, Allahumma rzuqni Ziyaratal haramain. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, de nawedding mate sebelum yobbi okko Mekah ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Tapalani? Ibu, tapalami? Jadi, aja nana yulangi, Pak, aja nana yulangi, Bunda Besti. Insya Allah, taksiana alena almarhumah Hajjah Sanong iwenniwe didokumentasikan oleh channel You. 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, 30 tahun yang akan datang, 40 tahun yang akan datang. Wedding mopi naita eppona almarhumah Hajjah Sanong. Ada je seddi ko acarana je neneku biasa, iya. Tapi ero monrinna ustaz ya, mate manenni, de gaga kuita. Oh, pengajian, kamu pi pengajian. Iya, ayo. Mas, 40 tahun yang akan datang, Pak, wedding jaji mate ni, Pak, de. Iya lagi wedding jaji tuo mopa. Masya Allah. Masya Allah. Iya, Pak, de. Iya. Tabukka bawanni, yuk. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Opa. Biasa mana ki nonton YouTube? Nah, itu ke HP center minta punai. Ya, pokok ibu-ibu, insya Allah pasti engka maneng HP Android tadi. Nama jallo memang toje ibu ko de yalliang je HP Android ko lakkaina. Ai, yalliang ai, de ku melo. Melo toko mattitto. Masya Allah. Akan jatuh je sadi pelai. Sambungan nama namo. Iya. Masuk kuro iya, iya ko maminnya ni tapana Ustaz Sero tuan rumah yang mengerti-mengerti ki cedde. Masya Allah. Masuk nabi. Witani kasi maminnya tapana Ustaz si bici-bici ni ro. Kipas. Ada Ustaz e. Tapi yang aku, de mana je gaga perasaanmu je. Masya Allah. Iya. Jadi, aja moto masela ko ketapa ku tutup bawang mi tak siapa matu ya. Ya ko palla nampai ku papi sotongan itu. Masya Allah. Iya. Kenro je perasaanmu je itu. Masya Allah. La ilaha illallah. Namelo ni je cappu tisuena. Tapi daung, daung, daung. Ye, daung. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, ai, jomo tu na dile makkapala, Ustaz? Daumo. Matoa mi tu tau. De matoa naki padi, de niulle makkapala ko engka bahasa Arab padi. Ustaz, wedding ga pabbahasa Indonesia? Bisa. Wedding ga pabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding ga pabbahasa Salo? Ayi di mani. Iya ko sujud naki terakhir tabehe. Tapabbahasa Indonesia ga, tapabbahasa Ogi ga, tapi aja tapalletoi lila. De. Appanna massempajang engka bahasa Ogi, engka bahasa Indonesia, engka bahasa Salo, de nasa sempajatta, Bunda Besti. De, apa? Tapi ilalang atina. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah. Subhana rabbil Allah. Ilalang ati. Hah? Oh, ibu, budak jolo. Tatappi ko laleng atitta makkedai, "Puang, talengnga kasi dalle bara weddingngi kasi ulejja tana Makkah makkotoparo Madinah." Allah. Ustaz, malampe mopi tu. Malampe mopi, malampe mopi, Bu. Kualessiki maponco e. Ayo, Bu. Engka kaminang maponco e. Iya ko iya mopa maponco e de tapahingai buntu tongenni. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la. Eh Puang, melokka lo Mekka. Allah. Ponco ni kah? Iya ko iya mopa de tapahangi buntu tongenni. Eh, Pak. Eh, Puang, melokka lo. Itu, itu, itu. De. Aja saya mambali-bali dia amal kabawan ni. Makanya, barang siapa yang istiqamah meminta bermohon kepada Allah akan dimampukan oleh Allah. Namun de gaga dui, Pak Ibu. Iya. Ama apa nangka selesai tabe. Maka ega silessuretta, Pak e. Ole Mekka de gaga duina. Iya, betul? Iya, Pak, ko meloki mabbicara doi, Pak. Kenro ka melo mala doi, Pak. Iya. Tapi to pole Palopo, Pak, paenre ka pedena tamakkala, Pak e. Tidak ada hubungan keluarga, okkomi utuppe naita, Pak e. Masya Allah. Saya bahas tentang haji, tentang umrah, tiba-tiba beliau nelpon, "Ustaz," diketuk hatinya oleh Allah, "Ustaz, bahas haji dan umrah sudah pernah ke Tanah Suci kah?" Wah, itu dia masalahnya, Bu Haji. Iya. Belum pernah. Insya Allah tunggu saya di Pinrang waseng, passobis, maka kai passobis. Teh. Wah, alhamdulillah, engka tongang ya, Ustaz. Saya sudah di depan Masjid Raya nih, Ustaz. Weh, tunggu, Bu Haji, saya jemput. Lo tongang yang ko masigiku, Pak. Okko rumah sempajang loro, nabawa memang ni kopurku, nala memang ni pasporku. Masya Allah. De ko susse, Pak. Opa. De ko susse. Jadi kalau sudah dipanggil oleh Allah, akan dimampukan oleh Allah. Intinya taillau, kena depa je nangka taillau je ko Puang Allah Taala tuli melomi. Dengan aku. Hei. Biasa ka taillau ko laleng sempajatta, biasa ka? De nangka tuli melomi. Ah, iyaro ko mane ro anu e galung ero insyaallah. Iya ko pura timba-timba ro gabai no. Oh, nanre lalo cella panci. De sina jaji. Tapi iya ko taillau iya ko Puang Allah Taala, insyaallah kan dimampukan oleh Allah. Tapi Bu e, oh Besti, yang kepakaminang mujarab e. Sebelum tidur ki Bunda baca ki dua surah. Biasa mo tabaca ya surah Ar-Rahman sibawa surah Al-Wa. Biasa mana mo tabaca? Hei. Macam mana ki mangaji? Oh iya. Sebelum tidur Bunda coro-coro ki baca surah Ar-Rahman sibawa surah Al-Wa. Insya Allah sitaung mi tabaca, naobbi ni Puang Allah Taala lo Makkah. Apai. Opa, surah Ar-Rahman ditambah surah Al-Waqiah. Insya Allah sitaung mi tabaca istiqamah, naobbi ni Puang Allah Taala lo Makkah. Ustaz, sitaung ni baca Ustaz, depa naobbi ki Puang Allah Taala, tambaiwi surat tanah. Masya Allah. Apa nangka tau? Tuli mannenna surat tanah siseng waling. Masya. Artinya apa? Barang siapa yang baca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, akan diluaskan rezekinya oleh Allah. Ya, itulah keistimewaannya surah Al-Waqiah, Bunda. Jadi, baca surah setiap hari kalau bisa. Iya. Ko de to sempat surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Di? Iya. Magina? Alengi panada ro, alengi panada. Aleng, aleng. Alengi jalang, alengi jalangkote. Kenro tuan rumah. Oh, kasih. Angkote. Iya je itu idi anak-anak, tapi de, iya je itu idi anak-anak, bisa lo matasia, de itu melo mangkalinga ceramah tu. Biasa ni naobbi ki biasa indota. Ana, talo matasia. Ai, ai dia aja ni indo. Oh, lari ni. Aleng memang ni kasih anak-anak, aleng memang. Itu kasih, wih, matinro kan mai. Hah, deto? Oh iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi alena almarhumah Hajjah Sanong e, tomatoatta e, beliau ini meninggal di umur sekitar 80 tahun kan, Pak? Ah? Oh iya, de' naga ketemu sing umur artina matoa laddani. Iya. 80-an di bau. Iya. Meloki ga 90 taung umuruta? Meloki? De' apa nagaga tolle terjama, meloki ga? Iya, ko wedding Pak Ibu aja natellau malampe umuruta sampai 90 tahun aja. Na 80 tahun lagi aja natellau ko Puang Allah Taala. Iya. Iya, nanaik mani sessa. Iya, de'. Iya. 70, 75 makanjani. De', pada. Iya. 70, 70 siapa umur, Bang? 53, 53. Ya? 53 kelahiran. Oh, iya. 75, Pong. Iya. Micawe ni. Iya. Iya, baik 80, apalagi 90 tahun. Nah, dia nyulle jokkai, Pak. Ina tolle jokkai, tasessa mani kasi wijatta monri. Iya. Mallisu siki pada anak biccu e. Meloki ga? Tajambangi aleta, tateme aleta. Makanya minta kepada Allah umur yang berkah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi alena almarhumah Hajjah Sanong di alam barzah malam ini, Masya Allah. Bahkan beliau tersenyum bahagia. Napudangi malaikat, "Malaikat, mapa je nakuaja kasi terana je kiburuku malaikat?" Apa kata malaikat e? Anakta. Mboi tu anakna, mboi. Oh, kita. Di anakta okko salo, napasipulung-pulungangi tau, narampeangi ayana Puang Allah Ta'ala, naillo doangangi. Inilah yang menjadikan Allah kirimkan cahaya ke alam kuburmu. Wena. Naisangatta? Oe, Ica, oe, makasih banyak, nah. Ya, ka ko Isa, Ica sana. Oh, Ica, oe, makasih banyak, nah. Masya Allah, dalle pagaya punna yana kasi wija kasi Puangnge, mupasipulu-pulungang tau nak murampe-rampeang ayana Puang Allah Ta'ala. Masya Allah, inilah yang menjadikan kuburanku diluaskan oleh Allah. Amin, ya Rabbal. Ih, jadi itu kanjana tawe, Pak Ibu. Makanya engka dua tu natajang alena to mateta. Tania makkada almarhumah Hajjah Sano bawangngi, tapi untuk idi maneng, Pak. Ko leleni nuri pammasena tomatoatta, dua tu natajangngi tomateta. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Setiap anaknya berdoa, mellau doangi Ibu Ica, "Rabbighfirli wali walidayya." Eh, Puang, addampengeng kasi dosana kasi tomatoakku kasi, Puang. Eh, Puang, tapaloangi kasi kiburu'na, ya Allah, hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Tapancaji kasi kiburu'na teman-teman surgamu, ya Allah. Setiap doanya anak itu di dunia, Allah kirimkan langsung cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Oh, Pak. Oh, Pak. Hai. Tuo mopi gaje? Setiap anaknya, setiap kita ini berdoa di dunia, Pak. Nah, iya kaminang utamanya natajang paddoanganna tomatoatta, Pak, anakna. Iya. Iya tu anakna de nangka napaja millau doang tomatoanna, iya pa napaja iya ko mate de kana ko. Jadi tello doang mupi tomatoatta. Setiap kita berdoa. Makanya tadi di anakta, tadi di anakta, Bunda, tadi di. Kenro ni? Oh ya, tadi, iya, kasi. Oh, tidur maki, Nak, tidur maki, Nak. Tadi di anakta, Bunda, tadi di, tadi di. Ah, tomatoa ero. Tadi di anakta, oh Bunda, oh Besti. Tadi di anakta, Bunda Besti, tadi di, iya mitu anakta, iya tu ko mate ni, iya mitu millau doangangi. Mate pi wijae nappa paja millau doangi tomatoanna, betul? Iya ko iya mani tu selessuretta Bunda Besti aja na tatajeng milo doangengngi. Opa, iya ko keluargata mani selessuretta mani aja na tatajeng milo doangengngi sampai mati. Oi. Iya. Oi, Bu. Oh, Besti. Lakkaitta melo tataja sampai mati milo doangengngi. Aja na tatajengi lakkaitta melo milo doangi sampai mati Bunda Besti. Apalagi malolo mopi. Aja na. 1-2 bulan wedding mopi milo doang ongkos tu negara. Tapi wedding jaji 5 bulan ke depan, maccan. 1 tahun kemudian wedding jaji bot. Tapi Bunda, kira-kira ko pura botting nala doang mopi kata de? Apa? Botting. Oh, melo teh kapa botting. Kasih urus semangatmu, Nak. Masya Allah. Oh, Ibu. Tello doangangi tomatoatta iya ko leleni lori pammaseta tomatoatta tello doangangi. Iya. Makanya tadi di anakta tapassikola agama, anakta Bunda tapassikola agama. Iya. Ustaz, iya jero kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, ih, lo mi kasi mannange-nange, Ustaz. Biarkan biasa engka anak makkoro, Bunda, di. Iya. Engka ga jero kasi pappatarang ati, weddingi baca-bacakang, Ustaz, kasi na wedding tunru-tunru engka, Bunda. Iya nih, tabawa sirrewa. Ibu. Ibu. Sekolah pertamanya anak itu tergantung dari ibunya. Berhasil tidaknya anak itu tergantung dari kita, Bunda. Tapi, tania bapakna, ya apa tu bapakna, batta pinappa yang ngakui. Tau pepe lagi napahang ceramahku, apalagi ko bangsa tak maneng tu. Naseng iya, batta. Hi. Tau de kasi nasukku. Apalagi ko idi maneng tu. Ustaz, aga nang kasi baca-bacangi rangke kasi pappatarang ati, Ustaz. Tai Bunda iya ne. Tabawa sirrewa. Setiap pagi Bunda tabehe, takatenniwi ulunna anakta. Ibu. Oh, Besti. Setiap ele katenniwi ulunna anakta. Bacakangi dua surah. Ulunna. Setiap ele ulunna anakta. Seli ulunna opat, opat. Katenniwi ulunna anakta setiap pagi. Bacakangi dua surah, Bunda Besti. Yang pertama surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Ya ko de tapalai inna anzalnahu. Pada-pada moi itu, silampe-lampe moi. Inna anzalnahu fi lailatil, wa ma adraka ma lailatul, lattu cappana. Aja sitobbi baja anakta. Sudah inna anzalnahu. Lattu cappana. Maksudna tapatterui. Tapahani? Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Nih. De sitapalai. Ko de tapalai inna ataina. Iya. De, inna ataina surah terpendek dalam Al-Quran. Iya dua surah, Bunda. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya, takatenni ulunna anakta, lalu kemudian tabacai, "Bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr," lattu cappana, "Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar," lattu cappana. Apa kata Imam At-Tamimi? Insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Kemudian matinunu maringkalinga ada-ada tomatoa dan akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yaitu surah Al-Kautsar. Iyanatu biasa to napake ibu e ko mannasu tau e di. Biasa to tapake, Bunda? Iya, monri apa tabaca? Apa de to mate? Hah? Dega tabaca, Bunda? Amalkan ki. Magai? Iya. Matinro gammakin. Iya ko meloni tabissai barra'ta, Bunda, aja tagarui lo abeu. Deh, aja tagarui. Aja tagarui lo abeu, tapi tagarui lo tau pada ko mattawafa i tau. Lalu kemudian aja kasi tajemmu-jemmu. Aja. Tagaru bawanni. Aja tajemmu i, di. Weh, na idi ni, sustunga satana kayak. Oh, panada. Ammompoi panadae. Apa tu beppana ko matasie tau, ya ko tania jalangkote pana? Ya ko tania panada cantik ma? Ya ko dega cantik manis reso? Yolo nasa sesi kapro. Panada. Garagar. Katoir tu bolu ira-ira itu. Biasa tuang konde-onde. Usianya main dimuliakan. Jadi, iya nih. Ustaz, iya nare bacang, iya nare tabacang, Bunda. Iya rega tabacangi, Rabbi habli minas solihin. Inilah doanya Nabi. Nabi? Hei. Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Iya, iya paddoangan Nabi Ibrahim. Insya Allah akan dijadikan anak kita anak yang saleh dan salehah. Iya, amin ya rabbal. Yang kedua, yang natajangi alena almarhum Hajja Sanung itu matoatai adalah sedekah. Iya, wenniewe melo i massedekah alena Ibu Ica. Iya. Ya. Idi gaja maccarama atau iya? Iya. Elo-elo aku sa. Iya, wenniewe melo i massedekah alena Ibu Aisyah. Iya, mapasi maprotes aki. Mapa tau seng makkana melo massedekah? Insya Allah. Opa. Opa. Iya matu ko purana ki maccarama, pa purana kami lo doang, masukni dosa. Itu buktinya makkeda alena Ibu Aisyah melo i massedekah lo kori di mana. Oh, mega tau saliweng. Apa tu mucawae ka? Iya, di. Insya Allah matu, tabehe melo i massidekka keluarga besarna almarhumah Hajja Sano. Anakna melo i massidekka. Insya Allah setiap ya ko pura tanre matu itu panadai. Manessani makkana panada, iya pangkana yoloku je. Dena nawaddi makkana tania. Iya matu ko pura tanre panadai tu, Pak, pura tanre panadai tu, Bu, motoki matu massempajang tangnga benni, Masya Allah. Oi, Bu. Oh, Besti. Biasa mana moki moto tangnga benni? Motoki maga? Moto massempajang. Di, ayo, Bu. Tabe pae, de na yang manenna to matinro itu ita dua ko Puang Allah Taala. Tidak semua orang yang tidur itu diberikan nikmat oleh Allah. Iya. Itu kencing itu nikmat loh. Oi, malloga Kak Besti. Masya Allah. Daripada iya anggotaku lo Jakarta. Mangkasa sibawa Ogi siruntu okkoro. Iya tu Mangkasae ko makkedai, kega manengi, makkedai kemaeng ngaseng. Kemaeng ngasengi. Ih, makkedai, ini teman-teman pada kemaeng ngaseng sih. Cie, cie, cie. Okko Jakarta. Makkedai ro Ogi sibawanna, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa iya mau kepeng. Masya Allah. Jadi matu tabe bunda tabe pae, iya ko moto ki massempajang tahajud. Iya. Moto naki teme, mala naki wai jenne. Oh. Nasaba magi nateddu naki Puang Allah Ta'ala, makanya orang yang bangun kencing, Pak, rata-rata ko to moto teme, Pak, tette 1, tette 2, tette 3, dia kenapa, Pak? Natedduki Puang Allah Ta'ala. Karena oto ni. De na manenna to matinroi, Pak, iteddu ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ya ko pura ki tuli moto-moto teme na mancaji de nanangka to moto teme, berarti mangingini Puang Allah Ta'ala. Nasahita duita duit itu nama sampajang. Moto lemmi teme. Biasa lalo jadi ko moto ki teme de na tabbuka mata to teme mato. Padahal na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, atakku, otoko, otoko massempajang, insya Allah, iya ko pura matu tanre panadana Ibu Aisyah." Apa sih? Passidekana Ibu Aisyah matu tanrei, engka mopi energina panadai matu. Masya Allah, setiap kita bangun berbuat baik, bangun sholat, insya Allah, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Hajjah Sanung, alhamdulillah. Iya. Makanya tabe he, aja kinangka to mattaro matu beppa yase bolata di, Bu Aisyah di. Tabbagi-bagi yang maneng, Bunda? Bagi-bagi yang maneng? Aja kinangka mawari bawang itu. Talengi, talengi to, talengi to, Bunda, talengi. Nabawa ibu e, nalengi nanre anakna, nanre keluargana, nanre bali bolana. Setiap yang makan itu berbuat baik. Engka mopi energina panadae, jalangkote, cantik manis, resolese. Setiap dia berbuat baik, massolo to yappalanna lokko ri alena to mateta pai usidang jamanni. Makanya ya ko pura takira-kira makkado 100 matu tau kapang melo engka, akkibua memenni 200. Untuk apa yang 100? Tapabokongangi lisu tau. Nih. Ale to ustaz e. Masya. Makanya saya salut itu di Urung-Urung. Tasemu tu disanga Urung. Kampung Urung, iya tu Kampung Urung, Pak. Massaragam majelis taklimnya. Di mana-mana itu mangoto memang tolo matasia. Makanja. Iya. Nappa engka seragam tasna. Onro beppa. Iya, makanja. Iya, ari Urung, Pak. Oh, makanja ti assiddi-siddianna majelis taklim okko tu. Iya. Loki okko tu Benteng. Iya. Makanya tai Bunda, ya ko de pagata sa ta, loki matasia kompe-kompe na tabau. Iya, memang. Daripada tatete miriwa. De je na masiri, massidekka tauwe. Aja kirang kata taro matu beppa aja. Iya, ko engka matu, iya, sesa ko heta buku kang ita we. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, Pak Ibu, ternyata iya tu sidekkae, terakhir nih, terakhir nih. Tette 9, tette 9. Demi atau ya ku paja makkadaka terakhir nih. Iya tu aja itu Indonesia. Makkadaki terakhir na sedde pa. Demi atau ya ku paja. Ah, terakhir mi. Opa, ternyata iya tu sidekkae, Pak, mampu menunda kematian. Iya tu sidekkae mampu menunda kematian. Apa lagi, Ustaz? Iya ko nadapi na jalanna tau, Ustaz. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding pemaju, de nawedding pemunduru. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Iyaro amateangnge tergantung izinnya Allah. Namu pura napattantu makkeda Puang Allah Ta'ala, saya tunda, ditunda oleh malaikatnya Allah. Ternyata salah satu yang mampu menunda kematian adalah sedekah. Hah? Magai? Sedekah. Nangkalinga mopi ka? De'pa ka? Yang mampu menunda kematian sedekah. Mapa nangka usah tangkalinga muda. Engka seddi wattu, Pak, Ibu, tudang-tudangi Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana, Sota? Nah, tahu. Tahu, tahu. Engka to ko tu pura kamata siap ko cempa makkada kenal Firaun naseng kenal. Engka, oh, melo kareo masih engka keluargana Firaun. Masya Allah. Engka to pura kutanai makkada kenal Abu Bakar As-Siddiq naseng kenal, makkada, Sota. Pak Abu mia tu. Pada kenal di mana, naseng kenal di mall, makkada aja maccarita mall, engka kenanganku ya ko mall, Pak. Oh, Pak. Ya sama ki kalau mall. Loka okko mall, Pak, Ibu. Oh, Ibu. Loka okko mall mita mana hato matoa we 70 ni taung lebbi, Pak. Iya, kurang lebbi pada anu, Pak. 73 tahun umuruna we, napake mopi maine talo jokka-jokka. Wai, tau we, romantis, Pak. 73 tahun napake mopi baine natama mall makkada, aga tosi rahasiana bapak e sampai mesra makkoe matoni. Gara-gara apa aga resepna sampai mesra ki makkotu naseng, ai niga mesra, ai idi natapake lejje tu baineta e, naseng tania je mesra iye, apanna-panna de kupake makai ga balancana. Bah! Iya. Tau sekke. Masya Allah. Naseng iya mi naseng kupake, nasaba panna-panna lepasang mega ladda balancana. Jadi aja moto GR ladda besti ko tuli napake ki lakkaita. Ya cammi tu mabbalanca. De'to gaga urane sekke okko Salo Dua, de'to gaga. De'to gaga. Mega. Oh, de' gaga, alhamdulillah. Tapi iya pale iya kuangka bunda milo tulung aja taparakai. De' gaga guna-gunana tu urane sekke, tapi pade, tapi pade. De' gaga guna-gunana urane sekke, bunda. Jadi ko engka urane sekke ko Salo Dua tabe. Aja taparakai bawa ko tu jembatanna la sape. Iya ko napi ni tangana sokkangi no. De' gaga guna-gunana urane sekke pa de' gaga. Bahkan iya tu urane sekke masolikang iti la iya nalena tu. Memang sa. Tapi padi milo dampeng maraja, Pak. Iya. Iya ko urane sekke masolikang iti la iya nalena. Mapa nangka usah pertanggungjawabkan itu ada mutabe aja nah. Tangkalinga memang ni jolo makko. Biasa ki lo pengadilan negeri, pengadilan agama, biasa ki lo pengadilan agama. Jokka-jokka ki lo koro, Pak. Angka perceraian terjadi di pengadilan agama gara-gara aga? Aga, Pak? Eh? Aga, Pak? Lima je. Mata doi. Dia banyak perceraian di pengadilan agama gara-gara sek. Mana setoi? Oke, angka perceraian terjadi di sana, Pak, gara-gara sekke mi. Eh, mapa je na meloki massara sibawa lakkaita tu? Calona usah. Siaga ni anak tajajian nasa tellu ni. Ih. Tellu ni je tu anak jajian na nappa ko cau eh. Natappi sajinna Ustaz. Wah. Tau sekke te. Kalau istri kita tidak ridho, istri kita tidak terima, mengadu di pengadilan agama. Siaga nawaja, Pak? Jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga nawaja? 10. Maka jatuh talak. Siaga hargana iti, Pak? Ya? Angka'ta okko pengadilan agama, 10 mi 10. Masoli iti laie na idi. Tapahanni ga? Mengerti naki ga? Jadi ako sekke ki pa na mengadu bainetta ko pengadilan agama, 10 mi 10 angka'ta, Pak. Masya Allah. Masya Allah. Tulis siko Nabi Ibrahim. Deh. Apa madalan ni wenni? Maga? Makkadaka madalan ni wenni, makkada de'pa. Oh, abesi Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yakko bolana takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, "Waalaikum." Tama ko, Nak. Kallolo tama ko bolana Nabi Ibrahim. Magi tu, Nak? Wobbiki je baja ro, ya Rasulullah. Insyaallah tette 9 baja melo ka kasi botting, ya ku puminasa hadir ki baja. Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh iya, Nak, iya, iya." Muridnya Nabi Ibrahim sekaligus tetangga kampungnya. Nobbi Nabi Ibrahim untuk menghadiri pernikahannya. Laba ni lapung kallolo. Labai kallolo engka si tau makkatto pintu. "Waalaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Oh. Masa di tau masakka-sakka pole ro?" Loi nabukka pintunna, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Teman sahabat. Bahkan seluruh nabi bisa berbicara dengan malaikat maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Akkareba tu malaikat maut?" Naseng anu je, besti. Toma sahabat je. Be jalan cerita nami gitu. Aga je kareba tu. Naseng, "Iba, Ibrahim." Kan je tu ko Ibrahim, Iba. Iya. Atau Ibu Ora. Iya kan ko Ibu Aisyah, Ica. Iba. Niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu ro? Naseng, wah, maga si? Maga iyaro? Melo ibotti baja tette 9. Apa kata malaikat maut? Iba, de'na nadapi i umuru'na baja ero kallolo. Tette 8 matu musti ucabu nyawana. Makanya biar aja mutakkaboro aja ya, takkaboro iya je tugasku je. Engke he, itai. Itai. Kupancaji anu ki jolo pa Nabi Ibrahim. Makkeda malaikat maut, itai. Iya. Saya. Makkeda malaikat maut, Ibrahim, engka tugasku. Mappikkiri Nabi Ibrahim. Loka kasi pudangi jero kalloloi makkeda bottikko masiga supaya mupirasai mai botting parui. Weh, tette 8 aja ko si mati. Iyalani. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Aja, aja nah, taroni." Natajangi tette 8 Nabi Ibrahim, de ji gaga berita. Natajangi tette 12, de ji gaga berita. Natajangi ele tette 8. "Assalamualaikum." Oh, makkeda Nabi Ibrahim, "Engkani malakal maut." Nabukkai pintu, naiya iko partner. To massahaba je. Mualessiki berita hoax wenni. Makkeda, mucabu nyawana matu kawenni na de jero tette 8 aja eli de pajena mate. Apa kata malakal maut? Iba, iya naloka bolamu pudakko. Ri wettunna melo kacabu nyawana ro kalloloe wenni tette 8, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Malakal maut, aja mucabu nyawana tu kalloloe. Saya tunda umurnya sampai 70 tahun, kata Allah. Masya Allah. Ite, te, te, te. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang nampigau. Makkeda malakal maut, ri wettunna lisu pole okko bolamu Ibrahim, leppangi okko masjid Nurul Mubin salo massidakka. Jalan ceritana je, iye. Ternyata iyaro kallolo leppangi massidakka, Pak. Ih, engka dui okko kantonna iyaro nassidekkang, kebetulan engka tomatoa kasi melo manre, nalengngi dui'na, engka eloki manre. Akhirnya si miskin ini bisa kenyang, bisa tersenyum gara-gara sedekah dari pemuda tadi. Inilah sampai ditunda kematiannya oleh Allah. Oh, Ibu. Oh, Besti. Wedding jaji pura manenni menre ananna ko limanna. Oh, Pak. Wedding jaji pura manenni menre asenna ko limanna malakal maut. Iya, Pak. De'ga musibah, de'. Wedding jaji purani menre asetta ko limanna malakal maut. Tapi tuli massidekka ki okko masigie. Tuli ibantu bali bolata, ibantu keluargata. Makkeda Puang Allah Taala malakal maut, aja jolo mucabu itu, he. Atakku itu loronna itu SMP 4 itu, aja jolo mucabui. Makkeda malaikae, saya tunda berapa tahun ya Rob? Makkeda Puang Allah Taala, utunda dua ngesso. Na 2000 tomi je tu e. Tuli melo to mega. 2000 nan pamelo milau 50 tahun. Iya tabe. Makanya tabe, Bunda, penyesalan pertama. Iro tariro? Hah? Oh, cule. Tanya na tanya, de' na metta, de' na metta. Masya Allah. Iya tu sa dipapikkiri kaya pusae. Jadi wedding tabe, wedding jaji, Bunda Besti. Wedding jaji, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Wedding jaji purani melo icabu nyawata. Tapi massidekkaki 2000. Losiki massempajang loro 2000 si, 1000 si. Losiki massempajang asara pertama siki 2000. Masya Allah. De' najaji ki ruddu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Iya. Ini membuktikan bahwa sedekah itu mampu menunda kematian. Makanya aja kita sekke. Ayo, Bu. Oh, Besti. Iya, ko loki masigie bawa moki duitta 2000. Tapattama ko celengangnge. Iya. Tapi iya ko iya tabe he. Tapaenre-enre siro 2000, tapagenne 5000. De, Ibu de. Iya. Adi tona ji tu metta pattama 5000 de na metta. Iya, iya. Paling 30 tahun kan datang, 40 tahun aja de na tulle lele masigi. Iya, tapaenre 10.000 deh. Tapaenre 10.000, Pak. Tabe he, pahala pertama yang akan diperlihatkan oleh Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Okkoni ro makkeda Puang Allah Taala, tau massidekkai lagi masa sekali, apalagi tau mase. Kusemmo makkeda melo nako mare panada. Aja tuli musinggung, ah. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, deh. Pahala pertama yang akan diperlihatkan Allah nanti di alam kubur adalah sedekah, Pak. Okko ini makkeda Puang Allah Ta'ala, engkau akan menyesal. Muillau matu okko iya, nipatuo ko cinampa. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, eh Puang. Patuoka Puang, patuoka, eh Puang. Patuoka Puang, eh, cinampa mua kasi Puang, makkeda malaikae. Meloko maga? Meloka massidekka, makkeda malaikae. De'na mate nako. Pajani de'na gaga wettu, Pak. Puang Allah Ta'ala poi pahe. Engkau akan bermohon kepadaku, hidupkan saya, ya Allah, fa asaddaq, nappaka melo massidekka. Weh, kapang je pale appalanna dui bonyoi Puang e. Kama ko jero ko melo kilo masigi idi Bunda de. Oh, Besti. Tuli pile dui kaminang biccu e. Engka suri biccu pile sekaminang makajai tappana makaluju. Kama koro. Dia kana kuapa? Dia kana kuapa? Ai mangaku bawang ni. Inilah yang akan membuat kita menyesal nanti ketika kita sudah berada di alam kubur. Belum datangnya hari kiamat. Okko mo picali rona kiburu e, Pak. Tapi terakhir ni, melo ka makkutana, Pak, terakhir ni. Terakhir ni, apa kita, Pak? Pak, terakhir ni, Pak, deh, Bu. Kira-kira tabe, iya ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacilla duita 1.000 ko kantota, lalu celengangnge ko elota aja jelas. Idi, kegai ta pertama, duit kegai. Ah, ya, 2000. Ini. Siapa? Ya, ya, 2000, 2000. Di sini kita tampung. Ya. Di 20? Iya, 20. Di kita pertama. Ai, 2000. Ibu e. Hah? 100.000? 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pertama, mapetta pakitai lisu. Kan makkoro. Tama ya makkeda ibu-ibu, Ustaz, mainga ko hargana minyak e 2 kilo 47.000. Nah, tuju itu minyak 2 kilo tu. 20.000, Ustaz, na tuju pelo Surya di, padi. Surya bicu e. Weh, Ustaz, 23 hargana, tatambai mani 3.000 la sekke. Masya Allah. Hina dah semua. Tiki, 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 tiki. 2000 pertama. Inilah yang membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah. Wah, palisu ka, palisu ka. Kita sudah meninggal dunia. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Makanya sebelum kematian ini datang, silakan. Nih, coba. Ini gimana depan ada? Makkuani ro kapang wala siparang-arang apa, Ibu? Aja naku makkutana maka ditambai pigato, Dek. Loki paressa itu panadae. Iya, ko makaddoni tu panadae, makko tu kaddona na bitiku makko ku yang ke. Mabbatu ni ke. Dek, tambai, tambai, tambai. Makanja tu idi tudang-tudang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, Pak. Deh. Ya, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iwenniwi insyaallah mancaji paraga-raga paddoangatta, baca Quratta iwenniwi. Insyaallah inilah yang menjadikan beliau diterangi kuburnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Hajjah Ibunda Sanong. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, padampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Hajjah Sanong, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccue mangkutoparo marajae, Puang. Eh, Puang, mengatung kasi pangkasiwi yang pura napigau almarhumah Hajjah Sanong, ya Allah. Tatarima madecengi kasi, Puang. Tapalapi-lapi appalanna sininna ibadana almarhumah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi mengkasing kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole ongko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji mengkasing kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Eh, Puang, siare-are tu kasi wija-wija nasalai almarhumah Hajjah Sanong, ya Allah. Ana appona tu kasi matena mappoji lokko almarhumah. Liwa tu kasi napojinna indo'na. Liwa tu kasi napojinna nene'na. Tapi liwa pi pojinna, ya Allah. Leleni tuluri pammaseta almarhumah Hajjah Sanong, ya Allah. Tabimmingi wija-wijanna, Puang. Papancaji wija-wijanna ana ampona, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.